Aqşam şerifleriñiz hayırlı olsun, ürmetli teleseyirciler! Efirde Yurt nefesi programması ve bizim bugünki musafirimiz, Qırımtatar devlet akademik muzıkalı-drama teatriniñ reberi Zarema hanım Bilâlova. Zarema hanım, studiyamızğa hoş keldiñiz. Sağ oluñız. Selâm aleyküm. Aleyküm selâm. Sizge de, seyircilerimizge de. Amin, ya Rabbim, cümlemizge yahşılıq olsun. Yahşı, yahşı, aman, savluqnen beraber yaşap, mına böyle yahşı etip, güler yüzlü körüşeyik. İnşallah, öyle de olur, inşallah, men bellesem. Zarema hanım, mına men ayttım, evel, evelde aytqan, aytqanım kibi, siz teatrniñ yolbaşçısı olaraq, bu er kesge belli böyle bir fraza, Stanislav, Stanislavskiyniñ frazası, yani teatr asqıçtan başlana degen böyle bir ibare bar. Onıñ manası böyle bir keniş manada, yani teatrde er bir türlü ufaq-tüfek şeyniñ de büyük müim rolü oynağanını közde tuta mına bu bu ibare. Siz buña qol tutasızm? Elbette tutam, çünki Stanislavskiy çoq sözleri bar, çoq frazaları bar öyle teatr aqqında. Bu bizim, nasıl deyim, episi teatr qadimleriniñ yolbaşçısı ola. Elbette teatrnıñ başla, birinci adım Teatrge seyircilerimiz kirse, kelseler, elbette, s veşalki, asqıç. Doğru, asqıçtan. Amma şimdiki ahır zamanlarda teatrimizde tek veşalkadan degil de, asqıçtan degil de, bu koronavirus, Rospotrebnadzor deyler. Bir talay talaplar. Bir talay maska beremiz, Antiseptik beremiz seyircilerimizge, amma men bilesem, daa eñ müim, eñ büyük şey bu, seyircilerimiz teatrge kirgende, eger külkünç, külkünçli degil de, açıq yüzlü, küler yüzlü adamlar qarşılasalar. Elbette, teatrde böyle ufaq-tüfek şeyler olmay. Er şey müim, er şey büyük bir şeyler, men bellesem. Özüniñ böyle bir kölemi ufaq olsa bile, onıñ müimi, onıñ yeri müim ve balabandır, öylemi? Balaban. Çünki seyirciler teatrge kelgende, olar raatlanmaq içün, bir şou ya da, nasıl deyim, dülber sanalar körmek içün ve teatrden çıqqan soñ fes-fesi, nasıl deyim, nastroyeniye, keyfleri, keyfleri yahşı olmaq kerekler. Şunıñ içün er şey teatrde büyük bir şeydir. Episi adamlarnı hoşnut qaldırmaq içün çalışalar, öylemi? Böyle bir yahşı bir söz bar, poslevkusiye, e? Yani spektaklden çıqqan soñ adamlar böyle bir yahşı teessuratlarnen Yahşı teessuratlarnen, em de tüşünmek, mına men çıqtım teatrden, Kördim böyle bir spektakl. Bu spektakl ne aqqında eken dep, belki, kerçekten de bu menim yaşayışıma oşay bu situatsiya ya da problema. Belki, sağ olsun teatrge keldim, endi men özüm yaşayışımda da bir vıhod tapam. Bir ders alacam. Bir ders alam. Ya da bu. Ögrenecem nasıl etip areket etmek kerekligini. Bu büyük bir vazife. Büyük. Büyük, kerçekten de. Men bellesem, biz azıcıq keç, keççe kelirmiz bu meselege. Siz, mına belli olğanı kibi, eki yıldan berli yolbaşçılıq etesiz teatrge. Em de iç kimse içün sır degil, siz böyle bir teatrge yanaşasız, sanki özüñizniñ eviñizge kibi. O qadar onıñ qasevetini çekesiz. Sanki de mına bu teatrniñ duvarları sizge Ev duvarlarından bile yaqıncadır. Mına bu qaydan kele böyle duyğular? Bilesizmi, men bu bizim teatrimizge 19 yaşına olğanda kelgen edim. Yaş bir qızçıq. Ve endi 30 yıldan berli bu Sana, teatr qadimleri, bu divarları menim evim dayın. Çünki men belesem evde azca vaqıt keçire edim, İşke baqqanda. İşke baqqanda soñ. Elbette, eger, nasıl deyim, tek teatr aqqında degil, er bir insan öz işini yaqın almaq kerek. Eger biz, a, barıp çalışam, biraz vaqıt oturayım, nasıl olsa keçse, vaqıt keçti. pek yahşı, öyle bir yahşılıqlar olmaz. Ve adam özüni yaramay duyacaq. Eger sen işke kelgende, naqadar qıyınlıqlar olmasa da, naqadar, ne qadar zaman olmasa da, qıyın ya ağır ya da meraqlı, ya da, nasıl deyim, külkünçli, güzel bir, bahtlı, çastlı, eger sen bütün yüregiñnen bu işke baqmasañ, Bu bessmıslennaya jizn. Manası olmaycaq, e. Yaşayış damsız olıp keçe, men belesem. Damsız, doğru. Damı olmaycaq. Tek men degil, bütün menim işdaşçılarım, vse moyi kollegi, öyle ömür keçireler. E. Biz başqa ömür keçirmege bilmeyik. Şunıñ içün, amma istidatlı adam, talantlivıy çelovek, talantliv vo vsem deyler. Men belesem, bu bizim aqqında aytalar. Siz böyle bir basamaqtan artistten başlap, Doğru. teatrnıñ müdirine qadar yol E, Allah keçtiñiz. qısmet etti, bilmeyim. E, meni böyle bir şey meraqlandıra, baqıñız, em tek meni degil, belki de bizim seyircilerimizni de, men bellesem. Bu yol faydalı edimi? Yani bu yuqarığa köterilmek içün aşadan başlamaq müimmi, kerekmi, yoqmı? Elbette kerek. Aşadan başlamaq kerek. Çünki şimdi müdir olaraq men, nasıl deyim, bütün çalışqan adamlarnı, insanlarnı, işdaşçılarım zenaatını bilem, duyam, yaqın Yüregime ketirem. Çünki men bilem, nasıl teatrde tek artistler degil, anda uborşçitsı, maşinistesi, cıyıştırğanlar, yaratılğan, hudojnikler, rejissörlar. Körünmegen, boytsı nevidimogo fronta degenler. Administrator. Bu adamlar bizge sercilerni cıyğan adamları, reklamnıy otdel, buhgalteriya, Bütün administrativnaya çast degen men, balaban bir qısım. Elbette. Elbette, artistler, muzıkantlar, olar, oyuncılar, olar sanadalar, olar er vaqıt körünip turalar. Elbette, bu büyük bir teatrnıñ, nasıl deyim, büyük bir organ, organizm. Büyük bir beden. Beden. Amma başqa iştirakçılarsız bu büyük iş olmaz edi. Şunıñ içün eger men başladım, mına, artistka, sanada da adam aqıllı, belki de sanada yürmege bilmegen edim, amma meni ögrettiler. Yaşlıq içün, öylemi? Şimdi ise men bütün işlerni, maña aytsalar, eger bar Oyuncı belki de, amma yaşım endi pek öyle az degil. Öyle Toqtañ da. Çoq da degil. Bu, men belesem, kerçekten de bilmek kerek bütün işni. Men de şay dep sayam. Çünki siz bu bütün mehanizm nasıl etip çalışqanını özüñiz basamaq-basamaq keçtiñiz. Teatr umumen alğanda bu sanat institutı kibi. Bu sanat institutı öyle bir yahşı iş körmesi içün onıñ repertuarı bar. Bu repertuar meselesi. Nasıl etip siz bu repertuarnı saylaysız? Kim qıymet kese? Men müdir olğanımdan soñ, baştan evel, eñ başından biz hudojestvenniy sovet cıydıq. Bayağı insan anda bar, on beş insan. O, eñ belli aktörlarımız, rejissörlarımız, zavlitçastyu, soñ daa kim anda kire, men kirem, Yunus Linaveroviç dirijörımız, o da bütün adımlarını bile teatrnıñ. Biz beraber bu repertuarnı işke alamız. Çünki bizde bar plan, yılda bir biz doquz dane premyera çıqarmaq lâyıqmız. Bu em spektakller, em kontsert programmaları. Ve, elbette, nasıl klassik eserlerinde yanında, em de bizim halqımıznıñ pyesaları da qoyulmaq kerek. Mıtlaqa, mıtlaqa. Bazı bir pyesalarnı özümiz yazamız. Sizde bar öyle istidatlı Bar, bar. yaşlar? Bar, bizde pomoşnik rejissöra bar, Edip Emir, biz oturamız beraber. Edip, baq, mına, öyle spektakl doğuldı, Merametlik evi. Men bellesem, seyirciler kördiler, pek Tesirli bir. Tesirli, yahşı bir spektakl olıp çıqtı. Men ğururlanam o spektaklnen. Bu spektaklni biz qartlar içün yazdıq. Ürmet, nasıl yaşlar ürmet yapmaq kerekler. Bunı biz özümiz uydurdıq. Edip yazdı, men ayttım, mına böyle Ömürge baqıp, e? Ömürge baqıp. Ve öyle soñ Amethan Sultan, Amethan Köklerniñ sultanı degen Bizim qaramanımız, ebet. İsmail Gasprinskiyni öyle biz beraber yazdıq, yarattıq. Em de klassik eserleri çıqa sanağa. Çünki biz teatr, siz özüñiz ayttıñız mına. Akademik. Akademik teatrı. Onıñ ögünde başqa talaplar tura. Doğru, doğru. Mına böyle repertuar doğla. Doğuramız, bellesem. Yani siz epiñiz toplanasız, toplaşasız ve bazı bir vaqialarğa Men tek köre. özüm onı uydurıp çıqarmayım ya da Yoq, ebet, men de şay imkân dep sayam. bermeyim. Çünki men insanım, amma biz beraber onı, elbette, soñ sözü Aqıl tanışmaq kerek. Aqıl tanışmaq kerek. Siz aqıl tanışasız, olarnıñ aytqanlarını diñleysiz, ya qabul etesiz, Ya qabul etmeysiz. Öylemi? Öyle. V osnovnom etem, qabul etem, çünki biz beraber doğru, men bellesem, tüşünemiz. Demek, sizde yahşı bir kollektiv. Siz böyle bir bir-biriñizge qol tutqan kollektivde çalışasız. Çünki eger siz böyle bir davasız qabul etseñiz mına böyle müim bir meselelerni, bu siziñ kollektiviñizni yahşı harakterizlegen bir Çizgidir, men bellesem. Amma öyle bir daqqaları ola, bar böyle söz, v spore rojdayetsâ istina. O da bar, e. Yahşı, amma bu meselâ yahşı olıp keçe bizde. Biz. Talaş kötek olmay. Yoq, yoq, yoq. Teatrde intelligent insanlar çalışa, aqıllı, intelligent insanlar. Sizler er kesge örnek köstermek kereksiz. Doğru, tırışamız. Lâkin mında böyle bir başqa mesele de bar, baqıñız, mına bu rollerniñ berilmesi. Yani bu mesele, men bellesem, bu kimse içün sır degil, er bir teatrde, men bellesem, bu meselege rast keleler, can ağrısı degen şey. Men bu rolni oynacaq edim, onı maña bermediler. Men özümni buña lâyıq körem, amma meni, maña bu rolni bermediler degen şeyler. Böyle can ağrısı ortağa çıqamı, yoqmı? Siziñ artistleriñizniñ arasında. Mına men ekinci yıl endi olıp çalışam. Öyle bir pek can ağırtısı çıqmadı. Çünki artistlerimiz, nasıl deyim, na ves zoloto. Er bir artistniñ özüniñ roli beklep tura. Özüniñ yeri bar endi, e? Özüniñ yeri bar. Nasıl deyim, amplua degen bir söz bar. Bar komik artistleri, bar geroy-lübovnik artistleri, bar bir filosofik artistleri, nasıl deyim, er artistniñ öz roli beklep tura. Amma bir kimsege sır degil, elbette, ahay artistleri, erkek artistleri biraz azca, şunıñ içün olar asıl can ağırtısı olmay, çünki Olar er vaqıt iş, er vaqıt işleri bar. E, repertuarda da ve eki, üç rol oynaylar bir spektaklde, öyle şeyler de olıp keçe. A qadınlarımız, hanumlarımız, olar bir sostav degil de, eki, üç sostav olalar bir rolge. Amma şunıñ içün, nasıl deyim, bu yaşayış, bir de biri hastalansa, başqa aktrisa çıqa Mıtlaqa sanağa. birev onıñ yerine çıqmaq kerek. Elbette. Çünki bu böyle bir canlı bir mehanizm. Teatrnıñ kinoğa baqqanda ömüri bam-başqa. Başqa. Neçün? Teatr bu, nasıl deyim, mına kino çıqarğanda dubl bar. Kadr, pervıy dubl, Begenmediler. Begenmediler, üçünci dubl, onuncı, yigirminci dubl de ola. Teatr, seyirciler kelgende bu perde açılsa, Oldı. Nasıl İş başlandı. İş başlandı. Oñı, onı povtor etmege. Da, qaytarmağa, yañıdan netmege imkân yoq. Yañıdan başlamağa imkân yoqtır ve onı yapıp olamamız. Şunıñ içün bu bir nefes kibi. Sen, mına, insan nasıl nefes ala, öyle bir. Öyle bir yolnen kitecek. Doğru, doğru. Şunıñ içün bu pek meraqlı bir zenaat. Qıyın. Qıyın, men de şay dep sayam. Çünki bu daima, amma artistler, men bellesem, özüniñ zenaatı, zenaatı olmayıp endi yaşap olamacaqlar. Olar içün böyle bir nasıl can bergen bir iştir bu. Başqaca olar çalışıp olamazlar. Yoq. Amma eger öyle olsa da artist çıqıp ketse teatrden, men bellesem, o bütün ömür Yazıqsınacaq, peşman olacaq. Ne içün men kettim de, bu menim, çünki kerçekten de bu artistler arasında köremiz böyle bir yaramay hastalıqlar, çünki olar rolleri olmay ve ilâhre. Men belesem, bizim teatrimizge bu öyle şey daa çoqtan-çoq yıllar qısmet olmaz, em de olmasın. İnşallah, inşallah. Allah qorçalasın bizni. Çünki men pek qasevetlenem, eger bir artist hastalansa, spektakl nasıl keç, yahşı etip keçip olamaz. Şunıñ içün pek qasevetlenem, balalarım kibi qasevetlenem olarnıñ aqqında. Başqaca siz çalışıp olamazsız. Siz mıtlaqa olarnı er vaqıt eplemek kerek, böyle bir ebetlemek kereksiz. Elbette. Siz öyle bir yahşı şarait yaratasız olarğa, tamir meselesine kelgende. Ya, siz böyle bir yahşı bir iş yapasız, teatrimizniñ ilvanlandırasız, qoluñızdan kele. Bu aqta ne aytıp olur ediñiz? Allağa şükür, ükümetimiz mına teatrge öyle bir, nasıl deyim. Sermiyalar ayıra. E, doğru. Ve mına Ministerstvo kulturı bizimki yardım ete. Şunıñ içün olarnıñ yardımınen o tamir işni şimdi ana-mına bitirecemiz. Ve teatr, men belesem, güzelleşti. Bazı bir seyircilerimiz endi keldiler, amma daa tamir bitmedi. Şimdi fasadnı yapalar, üst divarlarnı. Men belesem, er kes endi duydılar nasıl teatr deñişe. Ve yañı odalar peyda oldılar. Foyemiz pek dülber oldı. Meydançıqlar, yañı meydançıqlar peyda oldımı? Oldı. Misal olaraq, siz endi çoqça spektakl qoyıp olacağız. Bu ceetten imkânlarıñız arttımı, yoqmı? Meydançıqlar peyda oldı. Nasıl, spektakl degil, belki olacaq mına vozmojnost. İmkânlar. İmkânlar, bir tvorçeskiy vstreçi yapmağa. İcadiy körüşüvler. Ebet. Böyle bir dülber, milliy nede keçirmege. Doğru. Çünki üçünci sıramızda daa bir oda peyda oldı. Başta balkon edi, şimdi biz onı büyük bir oda yaptıq. Holımız güzelleşti. Eñ birinci etajda, eñ ekinci etajda. Nasıl deyim, eki grimörka oldı, peyda oldı daa eki grimörka baletlerimizge. Şunıñ içün men belesem, yahşı bir. İmkânlarıñız bayağı artqan. Arttı. Böyle bir, e, maşallah. Tırıştıq, tırıştıq. Siz tırışqansız, em de böyle bir yahşı yanaşqansız, böyle faydalı bir fikirlerge, yani faydalı qararlar qabul etkensiz. Olar sizge ileride daima yardım etecekler, men belesem. Maşallah. İnşallah. Çünki bizim halqımızda ükümetke bağlanğan bir teatrımız bar. Dünyada. Dünyada. Bir teatrımız, İnşallah, men belesem, devlet daa teatrı. çoq teatrlerimiz olacaq, qırımtatar teatrı. Olsun, Olsun, olsun. Alla bersin. Adamlarnıñ saylamaq imkânı olsun, amma bugünde-bugün bu yekâne bir teatr. Şunıñ içün seyircilerimizge de, nasıl deyim, lütfen keliñiz aytmaq isteyim. Qol tutıñız bizim teatrimizge, çünki biz seyirciler aqqında çalışamız. Eger seyirciler olmasalar, biz bir kimsege kerekmey olmamız. Biz ölerik. Mıtlaqa kerek seyirciler. Elbette, elbette. Ya mına bu seyirciler kelecekte olar angi spektakllerni beklemek, beklemege imkânları olacaq? Mına Sizde böyle bir yañılıq barmı? Elbette bar. Mına, yedinci oktâbrde, sekizinci oktâbrde Amet-Han, Köklerniñ sultanı degen spektakl olıp keçecek. On ekinci oktâbrde Eki dülber suvğa keter degen spektakl. Bu bizim legendamız. O Arzı qız nesi? Arzı qız Yusuf Bulatnıñ manasından, amma başqa spektakl. Dan başqa men belesem. Soñ, Alla qısmet etse, eki asır arasında bu Gasprinskiy aqqında spektakl. Pek meraqlı spektakllerimiz bar. Buyurıñız, keliñiz. Böyle bir, nasıl aytayım, siz em tarihiy şahıslarnı aks ettiresiz, em böyle bir bizim edebiyatçılarımıznı da. Doğru. Mına, yaqında premyeramız olıp keçti, menim zenaatım Zadikân degen spektaklimiz. Şimdi yigirmi 28-nde, ğaliba, oktâbrde, şimdi. Kene olacaq. Kene olacaq premyeramız. Tamam mına bu. Reklamanı. Qaçırmaq kerekmey. Qaçırmañız. Mıtlaqa baqsın bizim seyirciler. Telekanal Milletimizde reklamamıznı köstere, şunıñ içün. Mıtlaqa baqmaq, qoşulmaq kerek. Çünki bizler qol tutmasaq, bu masqaralıq olacaq, doğrusını aytqanda. Neçündir sürgünlikte yaşağanda Bir şeyni qaçırmay edik, er şeyge qoşula edik. Amma Vetanğa qaytıp kelgen soñ azaçıq halqımız caydı diycekmiz, böyle bir azaçıq olsa da, belki de problemaları bar ve ilâhre, amma. Problemalar ne vaqıt olmağan edi? Doğru. Ana, hatırlañız, bizim ana-babalarımız, qartbaba-dedelerimiz çoq nasıl qıyın vaqıtlar Neler keçirmediler başlarından. Bizge şimdi Allağa şükür, Doğru. öz Vatanımızda yaşaymız, er kesniñ evleri bar, qıyınlıqlar da bar, amma men bilesem, eger öz güler yüzlü keçseñ bu dünyada, qıyınlıqlar da böyle. Senden ötleri patlap qaçacaqlar. Qaçacaq. Öyle olmaq kerek, men bellesem. Ömürni sevmek kerek. Doğru. Eyi, daima ömürni sevmek kerek. Lâkin böyle bir baqıñız, Siziñ teatr bu böyle bir yeke, böyle bir birdemlik bir organizm, yani beden, vucut, ya? Doğru. Mına bu vucut, onıñ böyle bir tarihını yaratqan kimlerdir? Artistler, akt, ya da memuriyet, qaysı taraftan, kim qol tuta buña? Olarnı yaşata, asırdan asırğa keçmesine kim yardım ete? Baqıñız, mına bu qolumız. Beş parmaq. Beş parmaq. Bu artistler, bu balet truppası, bu orkestr, muzıkantlarımız, bu maşinistı stsenı, bu hudojnikler, parmaqlarım da yetmez. Yetmez. Bu müdir. Eger maşinist stsenı çıqmasa, Qıyın ola spektaklni yerine qoymaq, çünki dekoratsiyanı anda-mında çevirmek kerek. Artistler özleri onı yapmaylar. Eger hudojnik, postanovşik, ressam uydurmasa, nasıl bu stsenografiya olacaq, artistler yahşı etip yaşamazlar. Eger müdir öz Vaqtını er şeyni becermese, azırlamasa, baqmasa. çekmese, yollamasa, reklamanı zakazı yapmasa, ya da administrator seyircilerni tapıp ketirmese, biz bir organizm. Bir vucut olaraq, Bir vucut tek olaraq. böyle. Şunıñ içün, elbette, sanada artistler Amma sananıñ ucunda, aşasında, çetlerinde da çoq-çoq insan bar. Çevre çetinde pek çoq adam çalışa. Amma eñ büyük teatrde ep bir artistler, çalğıcılar, muzıkantlar, tvorçeskiy. Da, çünki bu icadiy bir yer. İcadiy, doğru. İcatnıñ evidir bu teatr. Doğru. Adamlar mına bu icat İcatnı bizler adamlarnıñ derecesine degil de, adamlarnıñ derecesini teatrniñ icadına qadar kötermek kerekmiz. Çoq güzel ayttıñız. Böyle, Çoq doğrumı? güzel. Çünki bizler kerekmi daima biz, adamlar bunı añlamay, keliñiz böyle yapayıq, olar añlasınlar dep. Bu yañlış, men bellesem. Doğru. Şu sebepten böyle bir Çeşit spektakller ayırıla. Bazı spektakllerde pek çoq dekoratsiyalar ola. Bazı spektakllerde ise, aksine, böyle bir felsefiy fikir, minimalizm, dekoratsiya yoq, tek böyle bir tüşüncege daldırğan spektakller ola. Sizge qaysıları böyle bir göñüliñizge yaqıncadır? Bilesizmi, men içün ayırmaq o eki şeyni men ayırıp olamayım. Çünki em Dekoratsiya olmaq kerek, güzellik sanada, em de tüşüncege dalğan bir, nasıl. Onı birleştirmek kerek, e? Elbette, çünki, eto, rusça aytqandan, raznıye metodı podnesti informatsiyu. Em köz taraftan, zritelnıy, em böyle bir vnutrenniy. Çünki mümkün diñlemege radio spektaklni, anda ne dekoratsiya, ne bir şey, aktörniñ sesi devam etile, intonatsiyası. Amma seyirciler teatrge kelgende, Çornıy kvadrat qoysañ sanada, o da dekoratsiya. Sananıñ qap-qara böyle odejdası, nu, Urbası. urbası olsa, Perdeler, çevre-çeti. Amma mına men kibi sıfatta tüste çıqsa aktör ve başlasa sanadan aytma ince şeylerni ya da yürekke yatqan şeylerni, o da şou. Şunıñ içün garmoniya olmaq kerek. Onı er tarafını tüşünmek kerek. Doğru. Güzel, işiñizge Alla yardımcı olsun. Yahşı bir iş beceresiz, bizim halqımıznıñ savatını köteresiz. Alla sizge yardımcı olsun bu yönelişte. Ve bir qaç söz bizim seyircilerimizge, Zarema hanım. Seyircilerimiz, ürmetli seyircilerimiz, Biz sizni pek sevemiz, bekleymiz. Şunıñ içün bir vaqıt, nasıl deyim, bellemeñiz, mına qıyın vaqıt, teatrge bar. Biz sizge yardım eterik bu dünyada yahşı Keyf meydanğa ketirmege. Keyfiñiz yahşı olsa, savluq da yerinde olur, men bellesem. Savluq er kesge, qorantañızğa muabbet, aman er şey yahşı olsun dep ve sizni bekleymiz. Sağ oluñız, kelip yaraştırğanıñız içün, Zarema hanım, çoq sağ oluñız, işleriñizge muvafaqiyet. Çoq sağ oluñız. Sayğılı teleseyirciler, bugünki yayımımız soñuna yetti. Keliñiz, bizim musafirimiz aytqanı kibi, epimiz bizim milliy teatrimizge qol tutayıq, daima spektakllerge barıp qoşulayıq ve daima öz savatlarımıznı köterip, bizim bilgi derecelerimizniñ teatrniñ derecesine qadar köteriyik. Kene de hatırlatmaq ister edim, bugünki bizim musafirimiz, bizim Qırımtatar devlet akademik muzıkalı drama teatriniñ reberi Zarema hanım Bilâlova edi. Efirde körüşkenimiz qadar sağlıqnen qalıñız.